Мӗн каласа парса? Ку чӑвӑлтӑк тахҫантанпах-и кукамай? Тахҫантанпа эпир пӗчӗк кӗтӳне пулнӑ ӗнтӗ. Ӗлӗк ҫам пек ӗнтӗ качча каякан хӗрсене ҫам пек мӗн чӑпӑлтӑк туса панӑ пирне тӗртнӗ. Тӗртнӗ кӑна пирне ӗнтӗ шурӑ ҫипрен. И ҫакӑн пек ҫӗлесе чӑпӑлтӑк тунӑ ӗнтӗ унта. Ҫывӑрмалли вырӑн ӗнтӗ ку. Ҫывӑрмалли вырӑн ҫанта ҫывӑрнӑ ӗнтӗ. Вара качча килсен ҫакӑнта ҫывӑрмалли вырӑн пулнӑ-и-ха ӗнтӗ е мӗнле? Качча каяйсан ӗнтӗ туй хыҫҫӑн туйсем парсан ӗнтӗ туйпа пӗрле ӗнтӗ ҫакла туй пулнӑ кунхине япаласем парсан ӗнтӗ арча япаласем ӗнтӗ чӑпӑлтӑкне парсан ӗнтӗ вара ҫак тулта тулта ҫывӑрнӑ ӗнтӗ ӗлӗк пӗр пӳрт кӑна пулнӑ вӗт-ха ҫемми пулнӑ ӗнтӗ вара тулта ҫывӑрнӑ ӗнтӗ ҫакӑнта тула ӗнтӗ унта пӑлтӑр пулни ӗнтӗ пӑлтӑра ҫами ҫакса курса Хӗрӗн хӗрӗн япалисемпе пӗрле илсе хӗр килнӗ хӗр ӗнтӗ. япалисемпе пӗрле илсе килнӗ чӑпӑлтӑк туса панӑ ӗнтӗ ӳркенмен ӗнтӗ ҫам пек Мӗн пурин те ҫам пек пулнӑ пурин те пулман пуль-ха ӗнтӗ ну ҫам пек туса панӑ анне туса панӑ ӗнтӗ кӑна Анне, анне туса Вара эсир чи малтан кунта ҫывӑрнӑ пулнӑ? Ҫаккӑнта ҫывӑрнӑ, ҫула, ҫула ҫаккӑнта ҫывӑрнӑ ӗнтӗ. Ҫула мӗн. Пӳртре ҫакӑнса тӑман ӗнтӗ, тулта. Или ӗнтӗ ҫам пек крыльца вара пулнӑ ӗнтӗ, крыльца ҫам пек. Ку веҫех пиртен тӗртнӗ ӗнтӗ. Веҫ пиртен тӗртнӗ, мӗн ку, пиртен тӗртнӗ. Чӑпӑлтӑк. Чӑпӑлтӑк тенӗ ӗнтӗ, Надя, ма чӑпӑлтӑк тенӗ?